Jadi teman-teman ya, kalau cara ngelas evaporator itu harus benar-benar paham sama semburan api ya, atau pengaturan apinya. Jadi jangan terlalu panas, jangan terlalu besar gitu apinya sahabat, kalau ngelas evaporator, biar rapi dan gak bolong. Pokoknya enteng-enteng susah gitu. Nanti juga ya kalau sering mah sama teman-teman juga bakal tahu gitu. Dan jangan lupa, nah coba lihat teman-teman sahabat, ini ya kalau kelihatan nih di kamera, ini itu ada merah-merah. Nah ini harus jangan ada merah-merahan, karena kalau ada merah-merah ini kotoran ya, biasanya jarang nempel begitu sahabat. Jangan lupa harus dibersihkan dulu olinya. Nah lihat nih Kang Dapi ya, saya tuh udah. Jadi harus begini nih sahabat nih. Dan jangan lupa, walaupun misalnya ini kayak yang sudah bagus, jangan lupa dicek dulu sama air atau busa sabun biar kelihatan. Dan jangan lupa di bagian pipa kapiler ya, harus ditutup dulu di bagian pengisapan. Jadi ditutup anginnya, dan di sini pakai busa sabun. Nanti saya akan praktekkan ya. Ini, dan jangan lupa sahabat harus sediain lap basah lah biar agak cepat gitu. Sebenarnya nggak pakai lap basah juga nggak apa-apa, cuma saya mah mengerjakannya pakai lap basah itu biar cepat aja pengerjaannya sahabat nih. Ini sudah agak dingin ya. Nih. Jadi kebanyakan pemula biasanya jarang menurunkan atau mengeluarkan oli dari sini dulu, dari evaporator begitu sahabat ya. Ini nanti saya akan potong-potong videonya untuk upload ke media sosial lain ya. Dan di part 1 part 2 cara mengelas ya. Nah ini kalau sudah begini insya Allah bagus. Nah saya akan praktekkan ya. Nah saya akan colokkan dulu ke listrik. Nah udah dicolokkan, udah kedengaran kompresor, lihat nih ke belakang nih. Tuh, yang ini jangan lupa ditutup ya. Nah ditutup, sudah ditutup kan ketahan anginnya sampai kuat tuh. Mana minta busa sabun, Rik itu setengah siwur mah. Jadi ini pakai busa sabun ya sahabat. Ngecek kebocoran itu mau pakai busa sabun ya, terus mau pakai mau pakai gas LPG juga boleh. Ini bakal kecium bau gas ya, dan ada angin kecil biasanya. Terus pakai alat yang namanya manipul ya, terserah mau manipul, terserah yang nyebut. Nah pakai alat seperti ini, kelihatan ini akan turun naik ya kalau pakai alat seperti ini. Rik, busa sabun Rik separapat mah. Ini saya ngerjakan di Sirunghawu nih, di daerah Banjarwangi ke atas ya. Nah mau sunlight mau sabun juga nggak apa-apa ya, yang penting ada busa.